makini denai kangen ada suatu kali yobana tak jadi awak lakanai hati ka anak Pak Haji. Anak Pak Haji siaknya Allahu Rabbi, sedangkan awak baju di setiap hari. Hati awak lakanai apola kadai aromana bantuannya mani ondeh siak pulo santiang mengaji anaknya elok budi siang jo malam acok tama mimpi saja batamu ko awak langsung cinta mampu asara to judi Allah marusak hati. Ame babelo esok ku melamarmu kecean dan elok kali mabuk judi main padusi Allah dan tinggalkan Allah dan tinggalkan akini dan Allah sia ondeh sia abana syukur alhamdulillah batamu jalan bana. Ganti tahun awaklah salah jalan, jadi pare menagadang banyak orang nan berang mal yang ayam mal yang ini banyak ayam menjerit karena awak cakia mambana dan harus mini kini den bajanji tak dan ulang lagi mampu anan jo judi onde Pak Haji agiakanlah Rosmini untuk akabini dari hidup sampai mati nyampang abeko tak ada